Гэта галісійская гішпанская гайта, таму, ну, не зусім дуда. Вы прывыклі, звычайна, калі вы чулі Amazing Grace, то гэта выконваецца на бэгпайпах шатландскіх. Тут інструмент крыху іншы, таму гучанне, можа быць, будзе крыху іншае, але я думаю, можа быць, не кепскае. Ну, мы спадзяемся.